Imam Ghazali jadi imam. Beliau pernah jadi rektor di kampus Nizamiyah di Irak. Jadi Imam Ghazali ini orang akademisi. Cuman di zamannya belum ada profesor, belum ada gelar doktor. Kalau sudah ada mungkin profesor, begitulah gelar yang layak disematkan kepada Imam Al-Ghazali rahimahullah. Beliau seorang mujaddid. Mujaddid ini seorang wali Allah. Jadi dalam pendapat kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, setiap 100 tahun itu ada mujaddid namanya. Mujaddid ini wali Allah. Allah berikan seorang wali. Setiap 100 tahun ada. Setiap 100 tahun ada. Dan setiap 100 tahun itu yang jadi wali Allah tidak ada satupun daripada kalangan ulama yang Wahabi. Dan setiap 100 tahun itu setiap 100 tahun Allah beri. Setiap 100 tahun Allah beri. Karena Nabi SAW mengatakan dalam hadis Abi Hurairah, sesungguhnya Allah yub'atsu di hadhihi ummah, mengutus memberikan kepada umat ini ada raksi setiap satu abad, kullami ahsanah. Mi'asanah itu 100 tahun, satu abad ya. Setiap satu abad mujaddid. Mujaddid ini pembaharu. Laha amrud dinaha, urusan agama ya. Maksud pembaharu ini seorang wali Allah, seorang proklamatornya. Setiap 100 tahun ada. Setiap 100 tahun ada. 100 tahun pertama itulah dia Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz itu seorang wali Allah, mujaddid pertama. Tahun yang kedua ada lagi mujaddid. Siapa dia? Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i itu di tahun yang kedua. Maksud 200 tahun 200 berikutnya itu Imam Syafi'i wali Allah yang mujaddidnya. Tahun yang ketiga Abi Hasan Asy'ari. Ini tokoh-tokoh ini. Tahun yang kedua Imam Syafi'i. Tahun yang ketiga Imam Abi Hasan Asy'ari. Tahun yang ketiga ada Imam Al-Baqilani. Yang keempat ada Imam Al-Baqilani, ada Imam Asfaraini. Yang mujaddid itu di dalam syarah kita tengok boleh lebih daripada satu. Tahun berikutnya yang kelima mujaddid wali Allah yang masyhur ketika itu, itulah dia Imam Al-Ghazali. Nanti terus itu Imam Nawawi, terus Imam Subki tahun yang ke-7 kalau tak salah. Kemudian Imam Suyuti, begitu. Pas di tahunnya yang berapa ini 1400 berapa itu Syekh Mutawalli Sya'rawi. Ulama banyak mengatakan Syekh Mutawalli Sya'rawi jatuhnya yang mendapatkan itu. Kemudian setelah Syekh Mutawalli Sya'rawi, ada yang mengatakan itu Syekh Said Ramadan Al-Buti rahimahullah, ada yang mengatakan itu Syekh Said Ramadan Al-Buti, kemudian Habib Umar, kemudian di Mesirnya ada Syekhul Azhar dan Syekh Ali Jum'ah. Begitu yang kita dengar dari mulutnya masyayikh. Wallahu a'lam. Itu yang mengetahui la ya'riful wali illal wali, yang mengetahui wali tentu wali. Kita sekedar dapat bocoran wali menjauh. Ya, setidaknya kita wali murid jadilah kan. Kalau pun tak wali murid. Jadi setiap 100 ada. Pada intinya tidak ada satupun daripada golongan Wahabi. Al-Imam, imam. Az-Zahid, yang zahid. Imam lagi zahid ya orang yang zuhud. Siapa orang yang zuhud? Ya orang yang hatinya tidak begitu sibuk dengan dunia, atau dunia ini sekedarnya saja baginya. Maka kajian kita kemarin itu ada zuhud, ada uzlah, ada jaulah. Sudah kita baca kemarin. As-Sa'id lagi Imam Al-Ghazali ini orang yang bahagia.
Orang yang bahagia, bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Bahagia dunia sudah beliau miliki seluruhnya. Kebahagiaan dunia sudah beliau ambil keseluruhannya. Ketika beliau akan meninggal dunia, beliau buang seluruhnya dunia itu dan beliau hidup dalam keadaan miskin. Itu daripada Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Beliau masuk ke dunia sufi. Jadi ketika beliau masuk ke dunia sufi, dah beliau tinggalkan seluruhnya perkara-perkara dunia. Beliau jadi pejabat dulu. Beliau dahulunya juga jadi rektor. Dulunya beliau orang yang terkenal. Setelah itu beliau buang keseluruhannya itu dan beliau masuk ke dalam dunia sufi atau dunia tasawuf. Itulah kita kenal dengan Imam Al-Ghazali. Ingat kita ketika mengaji kitab Bidayatul Hidayah, ketika yang jadi Imam Ghazali, jadi makmum adiknya namanya Ahmad. Ingat tak kita? Ketika salat Imam Ghazali ini ulama fikih waktu itu, belum masuk dunia tasawuf, belum mendalami dunia tasawuf ketika itu Imam Ghazali. Yang terbayang oleh Imam Ghazali ketika salat tentang apa? Haid. Imam Ghazali mengingat tentang haid dalam salat. Jadi imam ni di belakang makmum adiknya Ahmad, ulama juga. Cuma lebih dulu masuk dunia tasawuf adiknya dibandingkan Imam Ghazali. Imam Ghazali ingat perempuan tadi haidnya 3 hari, kemudian tak keluar 5 hari, kemudian keluar di hari yang berikutnya, hari yang ke-6. Jadi perempuan tadi bertanya, itu darah haidkah atau darah apa? Terbawa oleh Imam Ghazali pertanyaan perempuan tadi ke dalam solat. Karena adiknya sudah lama mendahului mengkaji dunia tasawuf, tahu dia isi hati dan pikiran Imam Ghazali tentang solat. Ketika salat, setelah selesai salat, kata adik Imam Ghazali kepada Imam Ghazali, olah tu katanya. Maksudnya cukuplah engkau membahas darah dalam salat engkau. Kaget Imam Ghazali. Kenapa engkau mengetahui masalah itu? Kenapa? Kata adik Imam Ghazali, engkau terlampau dalam ilmu fikih tapi tidak mendalami ilmu tasawuf. Semenjak itulah beliau mulai meninggalkan dunianya dengan fikih. Karena beliau ulama ahli fikih. 3 kitab Imam Ghazali yang terkenal dalam fikih ini. Ada namanya Al-Wasit, ada namanya Al-Wasit, ada namanya Al-Wajiz. Tebal-tebal. Itu kitab fikih Imam Syafi'i, kitab fikih mazhab Syafi'i karangan Imam Al-Ghazali. Ada usul fikihnya yang lebih dahsyat lagi, namanya Mustasfa. Usul fikih Imam Ghazali. Imam Ghazali ini seluruh ilmu ada beliau mengarang. Tentang apa lagi? Tentang mantiq, beliau punya kitab tentang mantiq. Tentang tasawuf, beliau punya kitab tentang tasawuf. Tentang tauhid, beliau punya Arba'in. Nah, ada nama kitabnya Arba'in fi Mas'alatiddin. Dalam masalah tauhid beliau punya. Itulah Imam Al-Ghazali rahimahullah. Enak saja Wahabi menghina Imam Ghazali ya. Ada yang Wahabi yang agak berani situ, siapalah namanya. Dia katakan Imam Ghazali ini bukan orang alim katanya. Enak dia bilang seperti itu. Imam Ghazali itu bukan orang alim katanya. Tapi Imam Ghazali itu orang filsafat katanya. Dia tak membaca-baca kitab fikih Imam Ghazali. Imam Nawawi saja, Imam Nawawi buka kitab Majmu' Imam Nawawi. Tengok dalam kitab Majmu' Imam Nawawi, banyak Imam Nawawi menukilkan pendapat Imam Ghazali. Wa qala Al-Ghazali rahimahullah, berkata Imam Ghazali rahimahullah kada. Itu Imam Nawawi. Imam Nawawi, siapa yang bisa menandingi Imam Nawawi di dunia? Hari ini tak ada yang bisa menandingi kealimannya Imam Nawawi. Imam Nawawi saja mengambil pendapatnya Imam Al-Ghazali. Kau apa yang dekatnya macam jagung baru tumbuh baru langsung dia punya. Tak ada. Ghazali tak faham. Sama ada satu lagi bilang Syafi'i itu memang orangnya yang tidak faham hadis. Maka banyak amalan dalam mazhab Syafi'i itu amalan hadis dhaif. Ini orang ni kurang kopi. Kurang minum kopi lah Kak Nur bilang. Kurang kopi, ulama-ulama mujaddid, wali min awliyaillah salihin, orang-orang saleh. Tengok saja dengan karangannya, tengok saja dengan kealimannya Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Jadi
adiknya tadi sudah lebih dahulu masuk dunia tasawuf, sedangkan Imam Ghazali belum. Semenjak itulah Imam Ghazali mengatakan mempengaruhi ternyata dengan apa yang kita lakukan dan apa yang kita dengar sebelum sholat, dan itu terbawa ke dalam sholat. Dan memang itu teringat oleh Imam Ghazali dalam sholat. Teringat dia pertanyaan perempuan tadi tentang haidnya tadi, itu yang dibahas oleh Imam Ghazali di dalam sholat. Sedangkan murid tajam ma'rifatnya, murid adik terbaca oleh adik tentang apa yang sedang terbayang oleh sang abang di dalam sholatnya, gitu nih. Tapi Imam Al-Ghazali menjadi seorang wali min awliya'illahi salihin, menjadi seorang yang wali Allah yang begitu disayangi oleh Allah Rabbul Jalla Jalaluh. Buka kitab tentang manaqibnya Imam Al-Ghazali. Tengok di manaqib itu bahawa Nabi Muhammad SAW menyanjung Imam Ghazali di hadapan Nabiullah Musa alaihi salatu wassalam. Ada di dalamnya. Baca kitab ada namanya takhrij tentang Ihya Ulumuddin, namanya apa? Ada kitab takhrijul hadis tentang Ihya Ulumuddin. Jadi tuduhan mereka Wahabi, Salafi tentang hadis dalam Ihya Ulumuddin itu hadis dhaif, hadis maudhu, kata mereka itu jauh-jauh hari sudah terjawab oleh Al-Imam Al-Iraqi. Ditulis satu kitab oleh Imam Al-Iraqi, judul kitab itu Mughni an hamalatil asfar fil asfar fi takhrij al-ihya min al-akhbar. Saya punya kitab itu. Jadi satu persatu hadis-hadis yang ada di dalam kitab Ihya Ulumuddin itu ditakhrij itu diteliti. Hadis ini riwayat sebulan itu sudah selesai. Bukan seluruhnya hadisnya maudhu di dalamnya, bukan pula hadisnya di dalamnya itu maudhu keseluruhannya kecuali dua saja, itu fitnah itu. Baca kitab itu dulu baru Anda berkomentar. Setelah itu ada lagi Imam Murtada Zabidi, ditulis syarah dari Ihya Ulumuddin itu oleh Imam Murtada Zabidi. Judul kitabnya Ittihafus Sadal Muttaqin fi Syarh Ihya Ulumuddin. 14 jilid yang mengarang Imam Murtada Zabidi, muhaddis sufi, pakar hadis dan lagi sufi. Itulah buka kitabnya. Tahu siapa Imam Al-Ghazali rahimahullah taala. Yang bahagia dunia, bahagia akhirat, itu dia Imam Al-Ghazali. Al-Muwafaqul Hujjatul Islam, yang bergelarkan, yang masyhur dengan Hujjatul Islam. Hujjahnya Islam. Apa maksud hujjah Islam? Dalilul Islam, dalil Islam. Jadi kalau Hujjatul Islam itu tidak ada satupun argumen beliau yang tidak pakai dalil. Segalanya dengan dalil. Apapun yang beliau ungkapkan ada dalilnya. Itu daripada Imam Al-Ghazali rahimahullah taala. Tidak ada di dunia ini ulama yang bergelarkan Hujjatul Islam kecuali beliau. Tidak ada. Syekhul Islam ada. Siapa Syekhul Islam? Bukan Ibn Taimiyah, bukan Syekhul Islam. Zakaria Al-Ansari. Syekh Zakaria Al-Ansari Syekhul Islam. Wahabi ingin pula ada di antara mereka Syekhul Islam, dibuat oleh Ibn Taimiyah Syekhul Islam. Padahal di kitab-kitab fiqih, apalagi dalam mazhab Syafi'i, apabila kita berjumpa wa qala Syekhul Islam, itu Syekh Zakaria Al-Ansari, bukan Ibn Taimiyah. Hujjatul Islam. Siapa Hujjatul Islam? Itu dia Imam Al-Ghazali. Memang Wahabi ini banyak meniru-niru dia. Tapi ketika Hujjatul Islam, tak ada mereka yang beli nama Hujjatul Islam. Tak ada kan? Tak ada. Kalau Syekhul Islam mereka ada. Apalagi kalau Al-Bani. Syekh Al-Bani dimuatnya seluruhnya ini. Al-Imam, Al-Allamah, Al-Syeikh, Al-Bahrul Fahamah, apa lagi?
Al-Zahid Al-Mujaddid Al-Syekhul Islam Al-Muhaddis Al-Nasiruddin Al-Bani. Wah, itu nama Syekh Al-Bani. Berapa hafal hadis? Tak sampai 21 hadis ni. Banyak sodo sepanjang tali bahu di ini. Tiba di Imam Syafi'i, waqala Syafi'i, dalam suatu sekolah Syafi'i. Dan Nabi Muhammad dilarang memuji Nabi Muhammad, mengagungkan Nabi Muhammad. Tapi kepada Muhammad bin Abdul Wahab, luar biasa. Syekhul Islam, Muhaddis, Mujaddid. Kepada Syafi'i tengoklah apa bahasa dia. Syekhul Islam, Al-Muhaddis, Al-Kabir, Al-Allamah, Al-Alim, Al-Allamah. Seluruhnya gelar-gelar kehormatan itu disematkan. Tiba kepada Imam Suyuti, enak saja tu. Ghafarallahu lahu, mudah-mudahan Allah ampuni dosanya. Kan kurang ajar tu. Memang nak tokok kepala orang. Imam Suyuti, Imam Ibn Hajar, kita membaca tahqiqannya. Ada tahqiq itu fatwanya ulama Wahabi menulis. Dia mengomentari Imam Ibn Hajar. Katanya Imam Ibn Hajar ini salah. Mudah-mudahan Allah ampuni dosanya. Yang lucu dia mensyarah, mentahqiq kitab Imam Ibn Hajar. Tapi Imam Ibn Hajar pula dulu. Imam Ibn Hajar itu Amirul Mu'minin fil hadis ini. 900,000 hadis yang beliau hafal. Enak saja Wahabi bilang seperti ini. Tapi agak redam dia nampaknya semenjak kita terakhir apa status tentang apa? Tentang Om Saleh Fauzan bilang apa di tahqiqnya kitabnya Muhammad bin Abdul Wahab ini. Katanya orang-orang yang penziarah kubur itu lebih kafir daripada orang kafir. Kan kurang ajar orang-orang yang bertasawuf itu lebih kafir daripada orang kafir. Lebih kafir dari orang kafir ini bahaya ya. Alhamdulillah. Setidaknya mereka menyamakan kita dengan kafir. Sekelas dengan Imam Al-Ghazali, Imam Junaid, Imam apa lagi, Imam Syafi'i dan lain sebagainya. Sudah dipuji dunia kealimannya. Tiba mereka enak saja mereka mengkafirkan. Karena tasawufnya, karena dia seorang sufi, tak betul. Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Tawassul bihi ila Islam. Kenapa disebut dia dengan Hujjatul Islam? Imam Ghazali ini di zaman beliau Mu'tazilah ada. Kemudian orang-orang filsafat berkembang ketika itu. Orang-orang memainkan agama dengan akal ketika itu sedang berkembang. Apalagi Mu'tazilah sedang ramai sekali ketika itu. Maka Imam Al-Ghazali lah yang menghantam mereka. Imam Ghazali lah yang menghambat perkembangan mereka. Maka satu-satunya ulama yang berani melawan mereka, yang berani menghambat pergerakan mereka, itulah Imam Al-Ghazali. Maka Imam Ghazali itu digelar dengan Hujjatul Islam. Siapapun ulama yang berdebat dengan mereka, habis. Siapapun ulama yang berdebat dengan mereka, pasti kalah. Tapi Imam Ghazali susah mereka mengalahkan. Maka bergelarlah Imam Al-Ghazali dengan Hujjatul Islam. Zainuddin, perhiasannya agama, hiasannya agama, syaraful ummah, kemuliaan umat. Allah angkat umat dengan adanya Imam Al-Ghazali. Siapa itu? Dia yang bernama Abu Hamid. Abu Hamid Muhammad nama beliau. Ibni Muhammad ayah beliau. Ibni Muhammad kakek beliau. Ini orang Arab ni. Ayah, anak, ayah, datuk namanya sama. Kan jarang-jarang kita tu, jarang awak menjumpai. Kita pokoknya pasti harus berbeza nama awak dengan nama ayah. Jangankan nama ayah, nama datuk awak pun berbeza dengan kita. Yang betul itu nama datuk awak tu penting. Kalau orang Arab bangga dia, Muhammad nama dia, Muhammad nama ayahnya, Muhammad lagi nama kakeknya. Kan itu orang Arab. David, ibnu David, ibnu David. Bukan itu. Anak siapa? Anak David. Cucu siapa? Cucu David. Nama siapa? David. Dia bingung pun. Orang akhirnya bingung. Nama mana ayah, nama cucu, mana ni.
Orang Arab itu Muhammad ibni Muhammad ibni Muhammad, 3 Muhammad. Muhammad nama Imam Ghazali, ayahnya Muhammad, kakeknya lagi Muhammad. Itu kalau orang Mesir, kalau saya perhatikan waktu di Mesir itu diputar-putar Muhammad juga, Hamid, Mahmud, Muhammad. Umpama nama anaknya Hamid, nama kakeknya Muhammad, nama ayahnya Mahmud. Hamid, Muhammad, Mahmud. Mahmud, Hamid, Ahmad. Ahmad, lain anak kedua. Putar-putar itu aja namanya. Mama mantap je orang gitu, lagi agak abus, kan agak gaul, walaupun arti kadang dia kadang kayak Abdul Fir'aun, kadang arti Muhammad ibni Muhammad ibni Muhammad. Muhammad nama beliau, anak daripada Muhammad ayah beliau, anak daripada Muhammad kakek beliau, Al-Ghazali. Ni orang-orang dulu bangga dia dengan tempat kampungnya. Al-Ghazali, An-Naisaburi, At-Tusi. Al-Ghazali, At-Tusi. Orang-orang dulu, ulama-ulama dulu bangga dengan kampungnya. Siapa kita kenal dengan Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, Syekh Yasin Al-Fadani, Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi, Syekh Nawawi Al-Bantani, Syekh Arsyad Al-Banjari, Syekh Abdul Ghani Al-Kamfari, Syekh mana lagi? Abdul Wahab Al-Rokani. Dulu ulama-ulama dulu bangga dengan menyebutkan kampung tempat kelahirannya. Di kita yang sekarang agak gimana gitu. Kenapa? Karena tak yakin awak tengok kampung awak nama. Kayaknya ragu kita bagi nama ke kampung awak. Siapa nama? Fulan Al-Pakani. Pakan baru ni. Yo. Al-Ghazali, nisbah ke daerah Ghazalah. Ada daerah kampung di daerah Nisabur. Jadi dulu ada di dalam kitab, judul kitab itu Allahumma shalli ala Muhammad, Khairatul Hisan fi Manaqib Abi Hanifah bin Nu'man. Jadi itu karangan Imam Ibnu Hajar Al-Haythami. Imam Ibnu Hajar Al-Haythami punya kitab namanya Khairatul Hisan fi Manaqib Abi Hanifah bin Nu'man. Saya khatam membaca kitab itu dengan Syekh Nurdin waktu di Mesir. Beberapa kali pertemuan. Lumayan tebal kitab itu. Kitab itu yang menulis ulama mazhab Syafi'i. Siapa namanya tadi? Imam Ibnu Hajar Al-Haythami, mazhabnya Syafi'i. Kitab itu berisikan tentang pujian-pujian ulama terhadap Imam Hanafi. Yang menulis mazhab Syafi'i, yang dipuji Imam Hanafi. Maka judulnya Khairatul Hisan fi Manaqib Abi Hanifah bin Nu'man. Abi Hanifah bin Nu'man itu Imam Hanafi, nama beliau Abi Hanifah bin Nu'man. Yang memujinya mazhab Syafi'i, yang dipuji mazhab Hanafi. Awal mulai kitab itu muncul ada asbabnya. Ada sebabnya. Apa sebabnya? Kitab itu muncul ada dahulu di generasi Imam Ghazali setelah wafat Mu'tazilah. Orang-orang Mu'tazilah dan orang-orang Zandaqah, orang Zindik menulis kitab. Ditulis kitab, tapi kitab itu dinisbahkan ke Imam Al-Ghazali. Apa isi kitab itu? Kitab itu berisikan cacian terhadap Imam Abi Hanifah. Jadi kitab itu diatasnamakan Imam Ghazali, isinya mencaci Imam Abi Hanifah. Terbaca oleh orang-orang mazhab Hanafi. Terbaca orang-orang mazhab Hanafi membaca kitab ini. Alhasil orang-orang mazhab Hanafi yang membaca kitab itu ditulis pula lah satu kitab untuk menolak kitab yang karangan mengatasnamakan Imam Ghazali tadi. Alhasil bagaimana cacian mereka terhadap mazhab Syafi'i luar biasa. Ini tukang fitnah ni. Tukang fitnah. Dicacilah Imam Syafi'i oleh orang tadi. Karena ini mazhabnya Hanafi. Orang Hanafi merasa
mereka dihina oleh Imam Ghazali, padahal yang mengarang kitab itu bukan Imam Ghazali. Dihina. Maka karena ada pertengkaran seperti itulah, maka ditulis pula lah kitab oleh Imam Ibnu Hajar. Apa kitab itu? Itulah dia bernama Khairatul Hisan fi Manaqib Abi Hanifah bin Nu'man. Setelah kitab itu muncul, barulah habis pertikaian. Jadi adil kitab itu. Kenapa? Mazhab Syafi'i memuji orang mazhab Hanafi. Setelah itu dikarang pula oleh orang Hanafi kitab memuji mazhab Syafi'i. Jadi itu dia. Imam Ghazali terfitnah ketika itu. Padahal bukan Imam Ghazali pengarang kitab ini. Imam Ghazali tidak mengarang kitab itu. Itu disebut di dalam mukadimah kitab Khairatul Hisan fi Manaqib Abi Hanifah bin Nu'man. Al-Ghazali At-Tusi qaddasallahu ruhahu. Allah sucikan, Allah bersihkan daripada Allah bersihkan ruhnya. Wa rafa'allahu fil jannah, Allah angkat di dalam surga darajahnya. Hadzal kitab, ini kitab mukhtasar, ringkasan. Setebal itu kitabnya jadi ringkasan, itu saking tawadhu'nya. Wa huwa akhir kitab, dan dianya akhir kitab. Sannafahu, yang disusun, ditulis oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah. Walam yastamlihi minhu illa khawasu ashabih, dan tidak diberikan dan tidak dihidangkan kecuali kepada sahabat-sahabat yang memiliki keutamaan dan keagungan. Itulah kitab nama Minhajul Abidin.